Үтүө сарсыарданнан күндү көрөөччүлэр! Мин бүгүн бэйэм сөбүлээн ааҕар кинигэлэрим туһунан кэпсиэҕим. Мин үксүн сахалыы литератураны сөбүлээн ааҕабын кыра эрдэхпиттэн сахалыы классиктар суруйууларын сөбүлүүбүн Далан Киэнин, Николай Якутскай уонна кыра эрдэхпиттэн миигин ааҕарга угуйбут аҕам буолар. Кини кинигэни наһаа ааҕар, билигин даҕаны ааҕар, ол ону көрөммүн оттон Уопсайынан биһиги дьиэ кэргэҥҥэ сахалыы кинигэ элбэх буолааччы, эбэлэрим ааҕааччылар, эһэм ааҕааччы. Ол кинигэлэри көрө сылдьаммын маннык үөрэммитим. Олоҥхо театрыгар үлэҕэ киирэн бараммын, олоҥхоҕо сыстаммын үлэлии сылдьабын. Ол курдук бу Платон Ойуунускай Дьулурдьуйар Ньургун Боотур олоҥхотун сүбэлиэм этэ. Тоҕо диэтэр бу манна кини 30 суол олоҥхоттон тиһэн оҥорбут олоҥхото буолар. Манна бу биһиги сахалар туох баар баайбыт, итэҕэлбит, киһини түмэр, сааһылыыр, киһи сахалыы хаҥатын хайыннарар айымньы буолар. Бу манна буоллаҕына дьахтар төрүүрэ, хайдах ыал буоларыҥ, тугу туох баар сиэр-туом, ханнык айыылар бааллара эҥин барыта сурулла сылдьар. Бу маны ааҕаарыҥ диэммин сүбэлиибин. Оттон бу буоллаҕына билигин мин ханна баҕарар илдьэ сылдьар кинигэм. Ханна барабын даҕаны уһумкабар баар, оннооҕор Грецияҕа барса сылдьыбыта, амфитеатрга сылдьыбыта. Бу буоллаҕына мин бииргэ биир дойдулааҕым Шараборин Кумаров диэн олоҥхото Улуу Дарын бухатыыр диэн бу маны бу манан үлэлии сылдьабын билигин. Хайаан даҕаны бу олоҥхону толору толоруохтаахпын диэммин сыаллаахпын. Сөп, онон ити олоҥхону ааҕар, олоҥхоннон үлүһүйэр, олоҥхону толорор олус интэриэһинэй. Тоҕо диэтэр буоллаҕына, бу олоҥхо киһи хас маннык олоҥхо хас олоҥхону ааҕаҕын даҕаны оччоннон киһи кэҥээн, байан, хайда эрэ холкутуйан, киэҥи токкуйдуура элбээн, маннык анаарарыҥ үксээн иһэр курдук буолар. Оттон бу үһүс кинигэм буоллаҕына Платон Ойуунускай иккис тома. Манна буоллаҕына хаамай сөбүлээн ааҕарым Дорогунов Ньукулай. Тоҕо диэтэр киһи ханнык баҕарар дьахтар хайда эрэ маннык романтическай сыһыан киниэхэ дьиҥнээх таптал, кинини сөбүлүүр киһи баар буолуоҕун баҕарара буолуо. Оттон миэхэ бэйэбэр оннук. Ол иһин били хайда эрэ киһи ыра санаата, сырдыкка баҕарыыта, бу ыһылаах сырдык сыһыаҥҥа ымсыырара бу манна барыта баар. Чэ, күндү көрөөччүлэр, онон мин эһигини олоҥхону ааҕыҥ, олоҥхону сэргээҥ уонна олоҥхо театрыгар сылдьыҥ диэммин ыҥырыахпын баҕарабын уонна оҕолоргутун хайаан даҕаны сахалыы тылга, сахалыы литератураҕа сыһыараргытыгар баҕарабын.